close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. देखियो जो व्यूटा एंड अलगा प्रकार पूरा हेची हम चाबी काल तो रात रे भुजी हितला आज जो खोला खोली होची टेंट रे वीडियो सोरी तला पड़ी आईची ये 5 किलो मटन पे होची गैस रे होची 5 किलो मटन में पियाज कटा आईची 2 किलो पियाज कटा आईची अदर रसुन तो देखिथिले अदर छडा आईची ग्राइंडिंग रेडी कर दुआ एटी आलू कटा आईची तेल जाने ताती गोली आलू तो पके दो ठीक है आलू पड़ी आलू तो का जिबा भाजी की पके तरकारी आज डायरेक्ट कंचा आलू पड़ो ना भाजी पके अलग टेस्ट होगी कंचा आलू भल लगे अलग भल भाजी देके अपन देखी आलू आम हो गली आउ गए जगह गोटे काढ़ीदे आलूटा तो भल कि पाची नाली नाली कलर देख ब्राउन कलर नाली नाली पड़ी सेमती काढ़ीदे गोटे जगह आलू में आम आउ जगह काढ़ी देखते तेल पूरा ताती गले पियाज हो अल्प चीनी टी साइड को पकईदे चीनीटा पकाऊ कारण कलर टे आस पिजर रेड कलर पड़ो पिज चीनी आसली फुटी आसली आगे नालिया कौन पिज पकईदे वीडियो जो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे आउ सांग बहुत मात्रा शेयर करूँ आग पर तो व्यू जाऊनी हम लोग मतलब वीडियो भल लगुनि आते भाई मैंने वीडियो को देखुं तो सब्सक्राइब करना ये तो पकई दिले आम कलर बर्तमान पिज आम संपूर्ण भाव में पड़ जाइए भल कि भाजीदबा भल ब्राउन कलर पड़ला जाए
ପିଆଜ ଆମର ଭଲ କି ଭାଜି ହେଇଛି। ତାପରେ ଆମେ କାଶ୍ମୀର ଚିଲି ପକାଇ ଦେଇଛେ, ଅଦା ରସୁଣ ପେଷ୍ଟ, ଏଥିରେ 4ଟା 5ଟା ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା ବଟା ହେଇକି ଆଉ ଗୋଟା ମସଲା ବଟା ହେଇକି କରାହେଇଛି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଭଲକି ଘାଣ୍ଟି ସାରିଲା ପରେ ମସଲାଟାକୁ ପୁରା କଷେଇବା ଭଲ କରି। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, until my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, until my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. ମଟନ୍ ପକାଉଛି 5 କିଲୋ ମଟନ୍ ପକାଉଛି, ମସଲା ପକାଉଛି। And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. ଠିକ ଅଛି କି ନା ଦେଖି ମାଂସଟି ଦେଖି ମାଂସ କାଟୁଛି, ମାଂସ ପିସି Till my shadow turns to sun rays. And ତରକାରୀ ଫୁଟି ଆସିଲି, ଧନିଆ ଦ୍ରବ୍ୟ ପକେଇଦବା। କଲର କେମିତି ଆସିଛି ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ତ? we'll go, ପକେଇଦବା। through the wastelands, through the highways. And on we'll go. ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଏଠି ଅଛି ବାସୁମତୀ ରାଇସ୍ ଅଛି, ଏଠି 2 ପିସ୍ ଆଳୁ ଅଛି, ମଟନ୍ ଅଛି 4-5 ପିସ୍ ଅଛି, ଆଉ ଗ୍ରେଭିଟା ଏମିତି ହେଇଛି ଦେଖିପାରୁଥିବେ ହେଇଛି। ଫାଷ୍ଟ ପ୍ଲେଟ୍ ନେବା ଏବେ, ଜୋଲଟା ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ଅଛି, ଆଉ ଟିକେ ପୁରା କାଶି ଯିବା ଜୋରେ।
또 비비니? 진짜? ଅଛି ଦେଖୁଥିବେ ମାଂସ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ ଆଉ ବହୁ ମଧ୍ୟ ବି ସେୟାର କରିବେ।